faze trosa, nu fla ma é izajeru, até ki é izajeru sim mosinhus. Ma nu berifika un kusa li. Pessoal, na kada 10 saku di batata ki bu ta faze, 5 saku é kumida ratu. Ratu sa ta kume, ma txeu ta fla si, pamodi nhos ka ta poi ramedi? Pamodi nhos ka ta kel-li? Pamodi nhos ka ta konbate praga? Pessoal, nu ta konbate di tudu manera, ma é ka tudu ramedi ki ta pudu na planta, pamodi é ka so nos ki ta fika prejudikadu, i konsumidoris tanbe ta fika prejudikadu, bu sa ta intende? I ramedi ratu é un kuza tãu tóksiku ki alvezis ta mata limara, ta mata kes otu avis própi ki ta kume kes ratu, bu sa ta intende? Ki pa avis tanbe ki ta vive li ta ta ivita monti otu tipu di praga, pa sta kata alguns moska, sta kata alguns barbuleta. Nton nu ka ta kre pui ramedi asi pa mata kes otu avis ou so pa kuza, pamodi tanbe planta ta kema tanbe ku kes sertu tipu di toksina ki nu ta ben pui pa mata ratu. Ma pessoal, é un kuza di pensa, é un kuza di pensa, mo ku ta trabadja kansadu, bu ta gasta tenpu, bu ta gasta agu, bu ta gasta dinheru. Bu ta faze txeu invistimentu na kanpu, dipôs po ten kes rezultadu li, bu sa ta intende? É un kuza tãu tristi, tãu maguadu, bu sa ta intende? É un kuza tãu tristi ki asvezis ta da di pensa, ta da di pensa, ta da di pensa, nu ta fla, no, será ki vali a pena? Txeu ta fla si, no, guvernu isu, kel-li, kel otu, meu, praga é praga. É pa agradese Deus pa kel poku ki nu ta kodje, dipôs buska, buska, buska más sénpri, você entende? Ka dizisti di di faze. Má é pessoal, déntu sol, imajina, déntu sol, lumi sol tudu dia, dipôs ben kes midjór ratu ta fra pa un ladu. Ta sai pa kel otu ladu. Kel ki resta, nu ta bende, bu ta intende? Nu ta faze nos vida. Ma nu ka ta dizisti. Vida di kanpunês é si, nu ka ta dizisti. Si, si oji praga ben ku benu, el, manhan nu ta ten abundansia, bu ta intende? Manhan nu ta ten abundansia. Ma é tristi, é tristi, é tristi ora ki bu. Koba txon bu fla si oji N sa ben tra batata, N sa ben faze dinheru, N sa ben fatura nha sforsu, nha didikason. I bu bu dipara ku es sinariu li. Inda si si é poku vai la, mas epa. Enfin pessoal, é kela mosinhus, kela ki N ten pa mostra nhos oji. Nu partilha o máximo ki nu pode la. I é si, one love. Nu sta djuntu sénpri. Nu ta pidi Deus pa ki nada ka falta-nu, prinsipalmenti agu, pa nu kontinua ta trabadja, pamodi vida di kanpunês é ka fásil. Nu ta sforsa, nu ta da nos másimu. Mésmu pértu di tudu isu, nu ka ta dizisti. Sénpri nu ta nu ka ta dizisti. Nu ka nu ta kontinua ta trabadja, nu ta kontinua ta faze, pamodi é na kel-li ki nu kria, é na kel-li ki nu ta vive. Ti ki a morte nos separe. Ok? Obrigado. N ta spera nhos konpreson, ta ben? Fé na Deus. Tamo juntos.